so alone. Now that you through, I could only hold you. Come back to where I belong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mano ni? Waalaikumsalam. Ah, masuk, masuk. Bener di rumah ini? Pak Tami? Iya, benar. Oh. Iyalah, dari Pak ini. Tami The Brother. The Brother, ya? Iyalah, iyalah. Jadi, kalu sudah make topi ini memang sudah ada ciri-ciri, ya, ciri-ciri bahwa ini berhubungan dengan musik. Iya. Walaupun musik itu sebenarnya kan universal, ya. Iya. Jadi, universal. Walaupun dia, kita ni jauh, wilayahnya jauh, benuanya jauh, tapi tetap disebut musik country, dak, eh? Iya. Iya. Ciri khas. Ciri khas, pakai topi koboi. Iya, karena sebenarnya kalau dangdut tu kan sebenarnya musik country jugo. Iya. Tapi karena belum mendunia, baru sebatas kito Asia lah. Asia, Asia. Karena kalau musik daerah di Amerika tu identiknya sebut country, kan? Country, seluruh musik, ya? Iya. Apa? Seluruh musik itu country namanya. Apa cak mano tu? Tidak, dia tu yang musik daerah be. Oh, musik pop, pop tu ya. Iya, musik pop. Musik rakyat tu ya. Musik rakyat. Iya, jadi hari ini kita berada di markas The Brother ya, sebutnya bukan The Brother ya. The Brother. D apa D? Iya, D. D. The Brother. The Brother. Ya, jadi sebuah grup band ya. Grup band. Grup country, beraliran country. Sebenarnya D itu apa artinya? D itu sebenarnya inisial. Inisial. Inisial, inisial namo, namo keluarga kan. Ya, sebenarnya panjang kalau nak dicerita, tapi kita singkat be. Iya. D itu asal katanya dari Dan. Cuma kayak dulu, kita perkenalkan diri dulu. Oh, iya, jadi iya. Gitu loh, gitu nih, langsung bae. Sudah dari tadi direkam itu. Coba perkenalan diri kan, supaya tahu kan. Iya. Yang pakai topi koboi itu siapa? Topi koboi coklat. Kalau yang ini kan yang punya channel ini kan, yang putih. Gitu. Nah, yang ini kita nih siapa? Oh, nah, kita Tami. Tami. Tami, Tami Daniel. Tami Daniel, iya. Ya. Yang wong kawan-kawan di Palembang ni kenalnya Tami Daniel. Tami Daniel, ya. Kalau namo aslinya tu Dan Tami itu tadi. Dan Tami, namo asli. Yo, namo panjang istilahnya tu. Oh. Namo panjang. Tapi lebih panjang ini Tami Daniel tadi rasanya. Yo. Yang panjang itu. Tidak. Tami Daniel itu kan, Daniel itu nama bapak. Oh. Nah, kalau Dan Tami itu memang namo aku nia. Iya, iya. Oh. Tapi asal kata Dan itu dari namo Daniel tadi lah sebenarnya. Namo ini, apa istilahnya kalau itu marga kalau dia? Yo, marga muat dewek lah. Ya, marga muat dewek ya. Karena bapak dulu terhitung masih seniman juga. Jadi dia ngasih nama anak-anak ini ada bau-bau seniman juga. Iya. Iya. Jadi khusus anaknya yang laki-laki, yang lanang gitu. Depannya kasih Dan. Iya. Dan cak aku Dan, Dan kalau aku Dan Apritami. Tapi wong kenalnya Dan Tami kan. Berapa saudara tu? Kami 11. 11. 11 bersaudara. Jadi, yang nomor berapa? Kalau aku nomor 8. Nomor 8, eh. Berarti ada tujuh lagi di pucuknya. Yo. Yang makin Dan tadi yang berapa? Yang lanangnya bae. Yang ada berapa? Ada lanang? Tujuh. Tujuh. Dari 11 itu, eh. Iya. Jadi empatnya yang tidak makin Dan. Yo, empat, ya. Yang empatnya cewek. Nah, jadi almarhum tadi siapa namanya? Almarhum Daniel Nunci. Daniel Nunci, ya. Emang seniman dulu? Seniman, budayawan lah. Ah, di Sumsel ini, eh? Di Sumsel ni, yo. Kalau dulu. Di apa? TVRI, PRRI? Kalau dulu dia aktifnya di RRI, jadi penyiar, di TVRI, sering ngisi acara. Ya, jadi memang kalau zaman dulu kan kalau penyiar itu kan suaranya kan bagus ya pasti kan. Suaranya ngebas. Ngebas. Kalau biasanya ada festival bintang radio, festival keroncong, biasanya jadi juri dia. Jadi juri. Jadi mungkin zaman-zaman Yuk Riri, Atta dulu ya, mungkin ini tahun-tahun 90-an itu ya, kali ya. Beliau tu jurinya kali ya. 80-an, ya. Iya, yang pernah-pernah jadi melok bintang radio tu kali ya. Benar, benar. Kalau ibu? Kalau ibu guru. Oh, guru, eh. Sudah meninggal juga? Masih ada. Oh, masih ada. Alhamdulillah, masih ada. Alhamdulillah masih. Tapi berarti aliran seni itu dari bapak, ya? Yo, dari bapak. Nah, kito cerito biso masuk di musik tu cak mano? Apo memang dulu sekolah musik, apo cuman apo otodidak, apo cak mano ceritonyo tu? Kalu aku dewek sebenarnyo otodidak. Otodidak, ya. Cuman karena memang kito kebiasaan di rumah tu mungkin dulu musik-musik gitu, ya. Jadi memang sudah mendarah daging lah kira-kira kan. Tahun berapo mulai ini kenal musik itu? Kalu mengenal musik ni sebenarnyo dari kecik. Dari kecik. Tapi kalu yang dikatoke terjun nian tu mungkin SMA. SMA. Di SMA mano tu? SMA 3. SMA 3 yang di ini, di mano? Sudirman. Sudirman, tempat di IAIN, eh. Iya. Jadi memang ado grup sekolah waktu band, band sekolah? Ado band, band sekolah tu. Band SMA lah. Iya. Siapo, apo namo band itu? Namonyo tu dak katik namo sih waktu itu. Oh. Karno dulu boleh dikato jarang kan. Iya. Kami tu kebeneran grup aku tempo hari gabungan dari anak IPA, IPS, iyo, biologi. Fisik, biologi, IPS. A1, A2, A3 dulu, eh. Nah, gabung kami. Itu zaman dulu siapo yang ininyo? Apo pembinanyo, apo kepala sekolahnyo? Dak katik. Dak katik. Kami main-main dewek, Mak. Iyo, dari hobi. Iyo, kumpul-kumpul, eh. Yo, hobi. Latihannyo di mano? Di rental? Kalu dulu susah nyari rental ni, masuk. Jadi kalu dulu rental itu nyari wong yang punyo alat orkes, istilah gitu tu. Orkes, alat band. Nah, numpang latihan situ. Kalu dulu di mano biasonyo numpang latihan itu? Ah, dulu kami pernah di, ado band kawan, ado band Gletser namonyo. Iya. Di Angkatan 66. Jadi kalu dio latihan, kami numpang. Ya, sesudah dio latihan. Sudah dio istirahat, kami numpang main. Mau empat ke masa, waktu-waktu itulah, istirahat atau sesudah dio latihan sambil minum ke semua alat kali, eh. Yo, bawa rokok kan. Jadi modalnyo modal rokok itulah, eh. Iyo. Tapi paling idak dari situ kan ado kesannyo, ya, ado banyak yang didapat kan. Yo. Jadi latihan itu kan. Nah, kalu kawan-kawan ini siapo waktu di SMA dulu yang segrup itu? SMA ni rato-rato yang kawan segrup aku tu idak terjun di musik kali. Lagi, ya, cuman di sekedar apo, untuk hobi bae waktu itu. Hobi bae. Jadi mereka ado yang di Namonyo siapo lah namonyo? Siapo tu wong dio masih. Iyo, ado yang di, ado jadi tentara. Oh. Ade namonyo, Ade. Ade di Angkatan Laut kalu dak salah. Ado yang di perkebunan, dio punyo buka kebun sawit. Nah. Rinaldiansa. Iya. Rinal. Satu lagi ado manajer bank. Salah satu BUMN. Iya. Bank di Bali. Di Bali, ya. Apat. Apat. Kawan aku. Bukan Apat kita ni, bukan, eh? Bukan, Apat. Di Bali situ. Tapi mungkin jauh seni mereka tu masih lah, eh. Walaupun masih. Dio, tapi memang idak menggeluti, didalemi kan? Iya, iya. Iya. Biarlah, biar aku sebut lagi, gek. Iya. Satu lagi. Tersinggung pulo dio, cik ati dak disebut. Satu lagi Angga. Angga. Angga ado di Tangerang atau Jakarta, lupo aku. Iya. Tapi komunikasi masih terus jalan, eh. Iya, paling-paling dari Facebook. Medsos, WA, Facebook, eh. Satu lagi Rijal. Rijal. Rijal itu ado di Jambi, dosen kalu dak salah. Dosen. Jadi wong enam waktu. Iyo. Cak pas pulo ngomong enam itu ngitung idak. Iyo, wong enam. Jadi itulah barangkali ini masa-masa di SMA tu kan. Yo, tapi belum melok ini waktu tu, festival-festival belum. Belum. Jadi cuman hobi-hobi. Kalu apo misalnyo kelas meeting, kamu tampil, apo zaman? Yo, pas kami tu puncaknyo pas perpisahan. Perpisahan, eh. Kalu dulu kan memang jarang sekali event yang ado band tu kan. Band, iya. Paling-paling dulu ado vokal grup. Ya. Nah. Vokal grup tu kan cuma modal mulut bae kan. Gitar duo. Gitar duo. Kawan-kawan yang hobi nyanyi. Kalu band ini lengkap. Dulu lengkap, eh. Ado gitar, gitar, ado bass, ado keyboard, drum, lengkap lah, eh. Lah disebut band lah kan. Iyo. Kalu dak lengkap bukan band namonyo kan. Iyo. Jadi itu mungkin awal sesi yang pertamo ini tentang awal di sekolah, ya, di SMA. Masa-masa SMA. Kito istirahat dulu. Oke. Sambil ngecek. Setelah yang satu ini. Jangan sampai. Nah, itulah sudah SMA itulah baru ngeband dengan kawan-kawan luar SMA. Apo band yang pertamo tu? Band pertamo kali Planet Rock and Roll. Oh, Planet Rock and Roll, eh. Oh, berarti belum country waktu itu, masih rock, eh? Belum. Belum ado, ya, bayang-bayang nak main di country, eh? Belum, belum. Masih rock. Saya rock, hobi-hobi. Memang tahun 90-an itu kan ini identik memang lagi boomingnya nian musik rock. 90-an, eh. Itu apo melok festival gitu waktu itu? Belum? Yo, sudah mulai melok-melok festival. Dulu Unsri yang sering ngadoke. Nah, sering melok di Unsri itulah. Kita waktu itu kuliah di mana? Aku kuliah di ini sih. Apo, sekretaris. Kuliah. Oh, ASMI. Yo, AMI ASMI yang di ini jalan apo? Kilometer 5, eh? Kilometer 5. Ya. Salah masuk. Tapi dak katek band di kampusnya waktu itu? Aku tu lah yang mempeloporinya justru. Oh, di band, jadi ada, justru ada band di kampusnya waktu itu? Ada, tapi cuman personilnya cuman wong tigo paling di situ. Iya. Nyanyi The Police berarti, bertiga. Iya. Selain dari luar. Iya. The Police itu tiga kan cuman? Iya. Iya. Tapi tetap sudah ini ya, sudah memang lama ini anu itu band itu. Yo, rambut lah sudah mulai gondrong, gondrong, kan? Eh. Tapi belum ubanan, eh. Yo, kalau sekarang ubanan. Jadi, lagu-lagu siapa waktu itu dinyanyi gitu biasanya? Oh, dang, kalau dang tren-trennya lah, eh. Iya, zaman waktu itu kan lagu-lagu cak Guns N' Roses. Iya. Lah, agak keras-keras lah, eh. Jamrud. Jamrud. Boomerang. Kalau Indonesia ini kan. Iya. Jadi itu Planet tadi ya, Planet apa tadi namanya? Planet Rock and Roll. Planet Rock and Roll. Nah, kemudian bertahan sampai kapan itu? Planet itu? Planet Rock and Roll tuh bertahan mungkin sekitar 2 tahunan lah. 2 tahun lah, ya. Iya, mungkin kalau Planet Rock and Roll tuh agak unik dulu. Iya. Karena aku waktu itu drummernya adik aku yang kecil. Oh. Kecil, umur kelas 5 SD. Oh, masih SD. Iya. Jadi memang drummernya itu kelas SD, ya? Kelas 5 SD. Waktu melok festival itu. Iya. Jadi siapa namanya itu? Wanda. Ada sekarang, katek? Dak katek, dio lah di rumah dewek. Lah di rumah dewek. Jadi drummernya SD. Iya. Kelas 5 SD. Kelas 5 SD. Iya. Jadi waktu itu belum terbentuk Dan ini belum, eh? Belum. Tapi tetap personilnya masih ada saudara-saudara lah, eh? Iya, aku sama adik tadi, sama kawan ada dua. Kawan, iya. Di gitar, eh, kawan itu. Justru aku di gitar dulu. Oh, di gitar. Vokalis siapa? Ada kawan namanya Amru. Amru. Amru Tonga. Oh, jadi kita ni bukan vokalis berarti, eh? Awalnya bukan. Tapi aku memang bisa nyanyi. Bisa. Cak Ahmad Dhani lah anak, eh? Iya, karena aku dulu identiknya lebih hobinya bergitar. Hobi gitar. Tapi dak kidal dak gitarnya? Tidak. Tidak, eh, biasa bae, eh? Biasa bae. Bass apa ini melodi biasanya? Dulu melodi dulu. Melodi, eh? Iya. Apa sebutannya kalau melodi itu kalau di band? Aku ni macam-macam yang nyebut melodi. Ya, gitaris, gitaris. Bukan, bukan ada bass, ada apa sikoknya tu? Oh, kalau rhythm istilahnya? Rhythm sikoknya. Oh, tiga, eh, tiga, eh. Iya. Ngecereng-ngecereng dari awal sampai ujung tu, eh. Iya. Melodi biasanya isian-isian. Isian, ya. Bass tang-tang-tung itu, eh. Iya. Baca. Tapi kalau secara, payo sama. Iya, iya. Pak. Ya. Ini apa? Kalau istilah umumnya sebenarnya bukan rhythm melodi. Biasanya gitar satu, gitar dua. Oh. Tinggal mak mano dia mainnya, eh. Dia berbagi di situ. Berbagi. Berbagi. Jadi, porsi. Setelah itu tadi, apa tadi nama grup itu tadi? Planet Rock and Roll. Rock and Roll, 2 tahun, eh. Kemudian yang ini, yang ada yang tadi, ada melok jadi drummer tu sama grupnya, masih grup itu lah? Iya, oh. Yang Wanda tadi lah, Planet Rock and Roll. Oh, Wanda itu dari awal itu, eh? Iya, Planet Rock and Roll itu aku dan adik aku yang kecil tadi. Jadi waktu melok festival, Amru Tonga tu tadi, eh? Iya. Sama. Melok festival di Unsri gitu. Iya. Menang waktu itu. Sempet hampir menang lah, eh. Hampir menang. Masuk final, masuk final, masuk gitu. Final. Masuk itu final. Dia tu hampir menang, hampir juara lah. Menang juga tu, hampir aja kan, gitu kan. Hampir dapet gitu kan. Iya. Tapi idak buatnya kita kapok melok festival, eh, karena dulu mungkin kan memang lagi justru tantangan, eh. Iya. Jadi semakin menggebu, eh. Lagi ibaratnya lagi hobi-hobinya, iya. Kan, lagi. Lagu-lagu apa waktu itu nyanyi waktu di final itu waktu itu? Ah, dulu tuh aku apa dua lagu wajib itu biasanya kalau festival? Iya, kemarin tuh ada lagu wajib, lagu Nugi. Nugi, eh? Nugi yang adiknya Katon itu. Iya, Katon Bagaskara, iya, eh? Dia baru keluar album kan, iya. Nugi kan. Nah, jadi dari panitia lagu itu wajibnya. Gitu. Jadi memang perjalanan dari latihan di rental, sempet numpang di tempat band, eh. Yo. Nah, kemudian melok festival, eh. Memang agak ini jugo yang perjuangannyo waktu itu, eh. Iyo, karno kito ibaratnyo waktu itu hobi, jadi ngotot. Iyo. Tahan bejalan kaki. Mano angkot jugo belum banyak. Dulu sudah tinggal di sini dulu belum? Belum, dulu kan masih bujang. Bukan, rumahnya di mana, rumah orang tua dulu? Di tempat orang tua di Sudut Putih. Oh, Sudut Putih. Sudut Putih itu di ini, eh, deket apa? YPAC, eh? Belakang PTC. PTC lah, yang di YPAC kan, depan itu dari jalan depan itu. Panti tunanetra. Iya, tunanetra, eh. Iya. Iya. Sudut Putih. Pindah ke sini kapan? Pindah sini masih jauh, eh. Sudah bekeluarga, eh. Iyalah. Tapi di rumah waktu itu memang tidak katik untuk latihan? Ado, di Sudut Putih ado. Ado, eh. Lengkap waktu itu, ado studio nian. Ado studio, eh. Jadi memang selain di rental, di tempat band, di rumah jugo latihan? Dak, dulu kan belum ado. Awalnya waktu SMA. Iya. Nah, waktu setelah ngeband, nah, sudah didukung lah oleh orang tua, eh. Orang tua lah nyingok. Iya, caknyo bakatnyo. Iya. Urung jadi sekretaris ini caknyo ni. Iya. Tapi selesai sekretaris tadi? Selesai. Iya. Apa dapat istri di waktu kuliah tu lah? Tidak, aku istri sebenarnya ketemu di SMA. Oh, nostalgia ini waktu SMA, ya. Cinta pertama, eh. Iya. Walaupun mungkin pertama, yang kedua, ketiga lah, eh. Tapi yang pas terakhir lah. Iya, balik lagi. Balik lagi. Jadi, melok festival. Nah, sudah festival yang di Unsri itu apa yang festival yang paling berkesan selama kita ini bermusik ini dulu? Nah, sudah itu, beralihlah aku ke grup, diajak kawan lah, diajak kawan bergabung ke grup Kemosabe namanya dulu. Ini sekilas be, Kemosabe aku gabung. Nah, di situ aku mulai sambil main instrumen, sambil backing vokal. Oh. Jadi, berarti kalau tadinya memang belum sentuhan dengan vokal, eh? Yo. Ini tapi aku mulai kalau di rumah karaokean dewek tu. Bisa, dulu kan karaoke tape kan? Iya. Pakai kaset itu ya. Yo, karena dari bapak dulu kan memang hobi nyanyi kan. Kami sekeluarga rata-rata bisa kalau nyanyi. Nah, jadi aku mulai pakai instrumen sambil backing vokal gitu kan. Nah, agak naik dikit kan? Yo, sudah dari band Kemosabe, gabunglah aku dengan Me and Me. Oh, Me and Me ini punya siapa tu? Me and Me tu kawan juga. Nah, di situ aku dan Wanda tadi. Ya, melok. Yo. Tadi di Kemosabe tu Wanda dak melok berarti? Tidak. Karena masih kecil tadi kan, diajak. Dak, dia ada grup dia dewek. Oh, ada lagi, ada perjalanan. Dia sudah ketemu kawan-kawan se-ini dia. Se-apa? Seumuran dia lah. Yo, seumuran dia. Semasukan lah kira-kira. Yo, dia bikin, ku bikin ke grup namanya Planet Kid. Oh. Pecahan dari Planet Rock and Roll tadi. Oh. Planet Kid dia bikin lagi grup dewek. Aku gabung sama. Kagek ada lagi jalurnyo berarti kan. Bisa jadi materi sikok lagi berarti khusus untuk Wanda tadi kan. Iyo, kagek bisa lah. Dia sampai dia rekaman sampai ini. Kalau Wanda tu banyak perjalanannya, panjang. Iya. Jadi, Kemosabe, eh. Kemosabe, Me and Me. Me and Me. Nah, Me and Me ni mungkin caknyo agak ini, berkesan ini. Yo, Me and Me itu. Caknyo itu. Yo, di situlah aku mulai jadi vokalis. Nah, langsung berarti naik dari backing vokal jadi vokalis. Yo. Di Me and Me itu. Siapa kalau di Me and Me ni? Kalau di Me and Me ada Mus, Mus gitaris, ada Gatot, Gatot main bass. Gatot yang gemuk-gemuk tu? Bukan. Bukan, lain lagi. Gatot yang di Steel Warrior. Oh, iya, Gatot Steel Warrior kan, yang Mang Us kan? Iya. Ya, aku tu apal namanya bae. Yang gemuk. Iya. Kalau Gatot yang kurus. Kurus, ya. Gatot main bass di Me and Me, Mus main gitar, aku vokal, Wanda drummernyo. Wanda kemarin tu ada berarti Gatot, eh? Ado. Nah, iya. Apa yang yang duduk sama aku ngobrol? Ketemu kami di warung Mak Us malam itu kali ya, Gatot. Iya, baju biru dia. Iya, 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 iya. Nah, Gatot, aku, Mus, jadi Wanda. Lengkap lah, berempat, eh? Cuma berempat kan. Jadi format kami waktu itu cuman minimalis tapi ya, maksimal. Maksimal, benar. Minimalis tapi maksimal kan akhirnya. Format kan minimalis tapi maksimal. Iya, minimal kalau dia dikit tu, kalau dapat job tu kan bagiannya agak besar lah, eh. Yo. Bagiannya kan dak banyak. Kalau sejuta misalnya, apa 10 juta bagi empat, 2,5 juta. Iya. Kan? Tapi dak rato juga bagiannya, sesuai dengan porsi lah biasanya kan. Di Me and Me ni kagek mak mano ceritonyo tu? Perjalanannyo. Nah, Me and Me ni itu tahun 97 lah, tahun 97 gabung di Me and Me. Nah, Me and Me ni kami terbentuk awalnyo dari kami ni dulu main di orkes galo. Musik apa, dangdut? Iyo, rock dangdut. Oh, rock dangdut, ya. Jadi ado orkes itu, ini ku cerito ke, ini karena sejarahnyo kan. Iya. Di Empat Lawang, Tebing Tinggi, itu ado orkes namonyo Trendies. Trendies. Nah, di Empat Lawang tu nian, di Tebing Tinggi nah, iyo. Ya. Nah, Trendies itu. Nah, kalau yang masih ingat Empat Lawang, nah inilah. Empat Lawang, ya. Trendies. Trendies, ya. Kalau kawan-kawan di Empat Lawang, insya Allah kalau yang tahun 90-an, 90 akhir lah, ya. Iya. Nah, Trendies itu kan ada rock dangdut, Trendies itu. Jadi khusus pemain dangdutnyo dari daerah, dari putra daerah. Khusus pemain rocknyo dari Palembang. Dari Palembang. Oh, berarti memang ini tren waktu itu memang pemain rock tu bergabung dengan dangdut, eh? Iyo. Jadi waktu ngejob ke daerah kan memang rock dangdut gitu kan? Rock laju, dangdut laju. Iyo. Paling heboh wong kalau nyingok rock itu, terutama pemuda-pemuda dari daerah, dari dusun-dusun tu seneng nian waktu itu nyingok gondrong-gondrong kan. Enggak, tapi ado biduannyo, eh. Yo. Ya, itu kan pemanisnyo kan. Yo. Itu yang ibaratnyo makanan pokok mereka, kan. Ini kito ni lauknyo, dah itu makanan pokok, kato lauk jugo dak lemak dah, eh. Nah, jadi dari Trendies itulah. Kalau melok festival kami pakai namo Me and Me. Oh, tapi sebenarnya personil ini personil yang di Trendies tadi lah. Iyo. Empat ini kalau untuk rocknyo kan. Iyo. Iya. Jadi double apa lah istilahnya? Iyo. Double job lah kira-kira kan. Double job lah. Jadi kalau misalnya ke rock dangdut, ke job ngejob itu Trendies. Iyo, kalau Jadi kalau ke festival Me and Me. Wongnyo samo kira-kira kan. Wongnyo samo, lebih kurang. Namonyo beda kan. Iyo. Kadang jangan-jangan sering lupo, kayak pas di panggung ngejob itu nyebut Me and Me, "Selamat malam, berjumpa kami dengan Me and Me." Iya, iya. Lain, tapi kalau dulu Me and Me lebih ke festival. Ya, iyalah, mungkin sampai itu kalau mungkin bener kali lupo pas festival tu, "Ya, ini kami Trendies," rupanya Me and Me. Iya. Bener, tapi dak, eh. Dak. Dak, memang sudah pas. Kalau Trendies pasti gabung sama pemain dangdut, masalah. Ya. Jadi itu tahun berapa lah kira-kira sekitarnya? Tahun mulainyo di Trendies tu aku sekitar 96 sampai 98. 98, eh? 98 tu waktu ini, Pak, eh? Apa? Reformasi, eh? Kerusuhan, eh? Ado dak hubungan dengan kerusuhan? Kata, eh? Ado jugo sih sebenarnyo. Jadi, karena maksud Jadi, waktu kami menang festival 98 itu. Oh, menang tu berapa kali festival waktu itu? Me and Me? Me and Me itu sekali itulah. Ya. Yang ado ke? Termasuk festival besak sih sebenarnya. Yang ado ke? Kalau yang ado ke dak jelas, tapi kemarin Lok Selebor. Nah, tapi setelah kerusuhan, dak katik kabar. Oh. Karena mak ini, panitia, juri-jurinyo wong dari Lok Selebor galo. Oh. Pesertanyo dari empat provinsi. Sumbagsel lah, eh? Yo, Bangka, Bengkulu, Bangka, Lampung, Sumsel. Sumsel. Tuan rumah. Di Sumbagsel, eh? Berarti memang bergabung lah band-band itu, eh? Yo. Ya, berarti kalau dari luar tu kan pasti yang mungkin 80 peserta. 80 peserta. Berapa hari tu, eh? Kalau sehari be 10, berarti 8 hari seminggu. Kira-kira kan bapak penyisihnyo tu. 3 hari apa 4 hari sampai malam. 4 hari berarti paling enak 20 sehari itu kan? Dulu sport hall ada itu. Di GOR. Yo, GOR. Sport hall, ya. Berarti barengan dengan rombongan ini, Kusoi itu dak? Dia jadi favorit itu lain. Yo, bareng. Kusoi favorit, eh? Yo, ya, dia underground itu kan. Yo. Tapi dak begoco sama Kusoi dak? Dak. Dulu galak gabung sama Kusoi nongkrong. Kamu begoco gak dia favorit kamu juara satu inilah gara-gara kami urung lagi juara satu, gara-gara apa, Me and Me lah, idak, eh. Cuma di panggung bae itu, kalau di bawah idak, eh. Tapi memang underground semasa berarti, eh. Semasa. Yang Kusoi itu. Karena setongkrongan aku sama Kusoi. Jadi ya, itu kan agak unik juga. Itu kan underground, tapi kalau di rock dia menang, walaupun favorit. Favorit itu kan mestinya kan di ini, disenangi penonton kan. Iya, masanya banyak. Nah, jadi sementara ni sini dulu kita ini jeda dulu, kagek kita lanjut lagi. Iya. Mak mano berikutnya Me and Me ni, apa kemudian dia masuk dapur rekaman, apa dia ini kan ceritanya kan. Kita rahasiakan dulu. Makan pempek dulu. Iya, makan pempek dulu, Kak. Jadi kita lanjut lagi tadi sampai di Me and Me. Me and Me. Me and Me, melok festival, 98 lah terakhir, eh. Yo, 98. Tapi sempat nerimo hadiah waktu itu? Nerimo. Waktu itu hadiah uang tunainyo 1,5 juta. Besak baru 1,5 juta. Nah. Tidak apa-apa. 1,5 juta. Tidak apa dipotong. Tidak apa-apa. 1,5 juta waktu itu. Iya. Zaman yo baru masuk moneter. Wih, besak lah 1,5 juta. Besak waktu itu. Iya. Waktu itu kan ketua panitia Pak Kak Suparman Roman. Iya, untung bae waktu itu idak ini pakai dolar dia, pakai dolar dia waktu devaluasi apa misalnya naik, dolar naik waktu itu, ya dua kali lipat itu besak mendapat kalau pakai dolar. Benar. Pas 98 tu bae, dari 7.000 ke 16.000 waktu itu. Dua kali lipat. Iya. Kalau nggak salah waktu itu rencana selesai dari situ katanya nak dimelokke di Malang. Ya. Ternyata pas kerusuhan itu kan dak katik kabar lagi. Mungkin itulah. Iya. Karena mungkin banyak alatnya apa-apa, mungkin sebelum kerusuhan ini. Ya namanya politik ya, perkembangan itu kan berpengaruh juga terhadap kesenian kan, berdampak. Berdampak. Sama cak pandemi lah kan. Iya, jadi mungkin kalau misalnya idak katik kerusuhan waktu itu mungkin sudah menang melok di Malang kali lah. Iya, mungkin. Lah sudah ke mancanegara sana. Sempat rekaman di TVRI juga. Ya, kemarin itu setelah menang. Habis dari situ karena yo dak jadi yang event di Jawa tadi, yo. Kami ke TVRI. Ya. Rekaman situ ngisi acara. Rutin jadi ngisi acara. Tidak, waktu itu ngisi rekaman untuk bulan puasa. Jadi sebelum buka tu gak disetel. Jadi musiknya musik ini rock. Dak, iya rock, rock tapi agak ngepop. Lagu kami dewek. Lah. Oh, lagu dewek. Sudah punya lagu memang. Yang di Me and Me. Iya, sudah punya lagu memang. Sudah mulai cipta lagu waktu itu. Tapi lebih banyak Gatot sama Mus yang bikin. Yang bikin. Iya. Tapi tetap punya band apa tetap nama pribadi mereka? Punya band, tapi punya band. Ya, hak patennya mereka. Iya. Hak ciptanya. Garapnya sama-sama. Iya. Apa antara judul lagunya itu? Oh, kalau waktu itu lagu kami yang agak hit tuh Cintai Aku. Cintai Aku. Agak ngerock apa? Slow? Ya, lagunya slow, komersil. Oh, ngepop lah ya. Ya, lagu yang ngerocknya ada. Ya. Lagu yang menang, kami menang festival 98 itu lagu dewek juga. Apa judulnya? Lost Control. Lost Control. Yo. Bukan los listrik. Bukan. Kalau los listrik di luar kontrol ini lagi kan. Yo, lost control, lepas kan? Kontrol. Lepas kontrol. Tentang apa temanya kira-kira itu? Kalau Lost Control itu hubungan tentang kehidupan remaja. Ya, benar. Ya. Kehidupan remaja yang terancam dengan kenakalan remaja lah. Jadi, di situ diceritoke untuk cewek-cewek yang ini hati-hati. Ya, pesan itu kan. Dengan lanang-lanang yang Ya, apalagi pemain band kira-kira kan. Cuman dengan yang ini dak ini. Ya, alim ini. Alim. Ya, jadi itu sambil ngopi gitu, Kak. Lost Control tadi dan menang ya. Atau memang waktu di festival itu memang harus bawa ke lagu ini? Punya kita? Satu lagu sendiri, satu lagu wajib memang bawa lagu masing-masing ya. Iya. Satu lagu rock keluaran Lox Labor, satu lagu sendiri. Nah, kalau lagu kita tuh nyiptakannya memang sebelum festival itu dari kita, kan memang khusus untuk festival nyiptakannya waktu itu? Ya, kami memang rajin dulu. Oh, rajin. Oh, rajin latihan, bikin lagu. Berarti sudah banyak lagunya semuanya kan? Paling tidak. Tapi karena lagu sama-sama. Iya. Tapi bahasa Indonesia galo eh, tapi bahasa Inggris eh. Nah, perjalanan, Me and Me. Tapi sebenarnya waktu itu ada dak mimpi nak pengen masuk ke dapur rekaman? Sudah, kami ke Jakarta sempat bawa. Tahun berapa tuh? Setelah kami rekaman dari TVRI. Jadi, sebelum 2000 lah eh. Sekitar 99-an lah, 99 ya. Jadi hasil rekaman kami itu kami bawa lah ke Jakarta. Yo nawar-nawari ke, inilah, ke label-label. Iya, label, major label lah eh. Ya, major label. Istilahnya. Cuman tuntutan major label kan banyak. Harus zaman waktu itu Peter Pan lagi naik-naik. Ya, Peter Pan ya. Harus cak Peter Pan, harus cak Padi, banyak tuntutannya kan. Karena minimal bisa bersaing lah eh, maksud mereka tu kan. Sedangkan aku waktu itu sudah berkeluarga lah sudah. Ya. Anak aku baru setahun lah sudah. Jadi akhirnya usaha ke Jakarta tuh ini harus di ini dulu ya, disimpan dulu ya. Iya, balik. Jadi, Dak pacak kito memang kalu nak usaha tu nak gelandang nian, ya, berjuang kalu nak Jakarta. Tapi kalu kito datang ke Jakarta, nyerahkan, Ya. Yo, daftar tunggu kan? Ya, waiting list. Ya. Giliran kito dipanggil, kito pas balik. Ya. Kito pas kito datang, dak dipanggil. Ah, benar. Benar, aku pernah ado studio yang label yang merekam rombongan Junior. Iya. Junior Koes Plus. Iyo, ex-nyo Koes Plus, Ex Koes Plus, ya. Jadi studio itu pernah ngerekam Junior waktu ini aku sekilas be, aku dengan Kemosabe pernah bawa. Kami bawa lagu. Jadi kami balik. Itu sebelum bubar. Dengan Me and Me. Sebelum Me and Me. Band aku, Kemosabe bubar. Kontaknyo kontak aku, ditelepon wong Jakarta. Biso dak? Katonyo minggu depan ke sini, bawa contoh, contoh lagu dan samo kawan-kawan kalu biso. Karno dio pernah nyingok kami latihan di studio itu. Dan ke band aku lah bubar. Terkesan ya, cuman lamo kesannyo kan? Iyo. Jadi waktu nyingok kami latihan, itu direkamnyo kami latihan tu. Jadi kontak kami dipintaknyo kan. Nah, ruponyo setelah bubar band itu, aku dihubungi. Dikontaknyo. Mau acak lagi susah ngumpul dengan kawan ni kan? Dak acak, dak acak lah kito nak bikin dadakan, bukannyo ini kan. Bukannya buat pempek lah eh. Iyo. Buat pempek jugo kalu dak katek ikan gabus saro. Iyo. Kawan tadi lah ke mano-mano kan. Jadi balik ke Me, apo? Kemosabe jugo belum masuk dapur rekaman, kemudian Me and Me jugo akhirnyo belum sampai sekarang. Sampai dapur rekaman TVRI deh. Iya, dapur rekaman TVRI. Tapi tetap bermusik kan, karena kan intinya kalau bermusik kan juga bukan masuk dapur rekaman kan. Iya, benar. Bahwa kita bermusik bisa dinikmati. Berkarya, kan, iya. Ya, berkarya. Apalagi kalau memang kita punya lagu dewek gitu kan. Benar, benar. Ya. Nah, kira-kira sampai ini ada berapa lagu sudah yang diciptakan? Yo, kalau aku tempo hari sempet setelah aku dak ngeband lagi nih. Jadi setelah dari Me and Me aku dak ado ngeband lagi. Tapi sudah terjun ke organ tunggal. Ya, jadi memang menyesuaikan lah, eh. Yo, tahun 2000-an itu aku dak ado ngeband lagi. Aku terjun ke organ tunggal. Aku sudah nyingok organ tunggal sudah ngalah ke band-band, jadi ya, antara tuntutan lah, tuntutan perut, jarang kan, sudah wong make. Tuntutan hobi, kan. Jadi antara itu harus seimbang lah, ya. Hobi beda, perutnya dak terisi juga susah, kan. Iya, benar. Jadi mungkin ada trik-triknya mungkin. Belajar lah. Caknyo ada celah nih buat organ tunggal tu kan. Iya. Minimal mak mano berarti buat organ tunggal tu mungkin kan? Lebih dikit kan? Cuma sikok. Modal keyboard bae. Apa istilahnya apa namanya ni? Keyboard. Keyboard tu modal keyboard bae, main. Organ, organ. Organ, organ eh. Penyanyi. Ya. Penyanyi cuma bayar pulo kagek. Ya. Sekali ngejob berapo kan? Ya. Kalau kita ada penyanyi dewek lebih lemak lagi kan? Ya. Dibanding dengan belimo tadi kan? Benar. Mano nak. Jadi tuan rumah juga lebih simpel kalau organ tunggal kan? Ngopinya sikok be cukup secangkir. Kalau itu nak secerek kurang. Benar, benar itu. Jadi masuklah kita organ tunggal. Organ tunggal. Tapi yang untuk yang ngejob-ngejob di wedding sudah memang dari dulu eh. Yo, aku dari galak melok festival dulu. Selain itu, memang sudah ngejob eh. Yo, sudah ngejob. Sudah bisa nyari duit dewek kita dulu kan. Cuman makanya sama-sama nyari be dewek. Benar. Sama kawan-kawan. Kalau ada orang ulang tahun, kawinan, nah, itu sambil aku ngeband festival tadi itu. Jadi, Pet, ini nyari duit dewek. Nya duit wong maksudnya, duit dewek, bukan duit dewek dicari, duit dewek di kantong dewek. Jadi dari sana memang sudah ada ya, karena memang harus dikombinasi lah ya antara hobi. Kalau kita cuman memang hobi bae juga susah juga kan. Susah juga. Kecuali kalau memang kita punya job sampingan ya, macam Cak Mang Usul dia ke kuliner, buka rumah makan Padang kata dia kan. Iya. Kalau cerita dari sekarang buka pecel apa? Pecel lele gondrong, Lego, Lego Band. Mang Us tuh sejaman dengan kami di Trendies. Iya. Dia dulu di Trendies. Iya. Dulu Mang Us vokalisnya. Di Trendies. Mang Us pindah orkes, aku masuk. Iya, di Trendies eh. Iya, di Trendies. Itu kan cerita juga main di rock dangdut juga. Iya, dia pindah orkes. Sampai di Bengkulu, katanya kayak diadu wong. Jajahan kami kalau. Katanya kalau misalnya sama-sama beradu tu kan naik apa? Kan naik pucuk. Jadi diadu nah bertanding kalau lewat ini. Dua panggung. Di dua panggung kan. Jadi harus atraksi yang supaya kalau di Linggau. Kalau Mak Us tu pernah naik ini kata tu, naik apa? Pucuk seng. Pucuk seng. Nah, ini naik apa waktu tu? Terjun kali. Dia kan dari ini, kalau di daerah tu, di dusun-dusun tu, Panggungnyo bambu. Iyo. Bambu kalu. Iyo. Jadi dak pakai terijing idak, eh? Dak. Iyo, kalu sekarang kan terijing. Drum, kan? Nah, jadi bambu inilah kami naiki. Iyo, mangso rubuh, eh. Iyo, pucuknyo seng. Iyo. Jadi berlomba mak itulah dio kan, iyo, supaya rame kan. Iyo, jadi kalu yang atraksinyo bagus, oh, ini pasti penonton rame ke situ. Nah, iyo. Jadi yang menang di situ biasonyo yang alatnyo bagus dan pemainnyo bagus. Iyo. Nah, hadiahnyo apo kalu menang-menang mak itu? Apo kagek cuma penilaian wong bae? Oh, kagek kalu biasonyo kebanggaan orkes kebanggaan bae, ya. Jadi orkes ini top jadinyo. Orkes yang sikoknyo, oh, kalah jugo. Orkes itu lebih. Lain kali kalu ini agak naik mungkin sewonyo kali, apo bayarnyo. Benar, benar. Kalu aku tu. Iyo, benar. Memang. Di sano dulu kan gilo memang kalu di daerah tu, ya. Iyo, aku dulu bayanginyo 5 juta tanggepan dulu kan. Iyo, sekali nanggep itu kan. Duit zaman dulu. Iyo, kami be gaji main itu cuman 35, 40 sepanggung. Sepanggung. Zaman dulu kan. Iyo. Itu be sudah lumayan. Itu kalu main tu berapo hari keluar daerah tu? 2 hari minimal. Kalu di daerah itu 3 hari. Kalu sebulan 30 hari, iya, pernah be kami 32 panggung. Sebulan itu? Iyo. Nah, bisa dibayangke berarti. Bayangke. Jadi kalu sebulan itu 30 hari, panggungnyo 32. Iyo, itu sebelum ado organ tunggal tapi. Iyo. Nah, makin teraso memang. Dak, di kota sudah organ tunggal. Iyo. Di kota sudah organ tunggal. Oh, jadi kito main ke daerah. Iyo. Iyo. Tapi sebulan itu 32. Biso 32 panggung. Jadi kalu sehari 24 jam tu 25 jam kiro-kiro kan? Iyo. Itu ado yang main siang, malam main lagi. Oh, berarti alatnyo ado duo tu. Idak. Oh. Jadi kami main ini. Siang main. Ini main siang. Iyo. Selesai langsung angkut alatnyo. Iyo. Oh, boleh lah, dak nyetel-nyetel lagi. Misal main malam di sini, malam kan sampai subuh. Iyo. Bongkar. Iyo. Subuh tu lah bongkar langsung main siang. Berarti nak pasnyo ni, jangan mobilnyo mogok, agek ado ujan ni, lokak itu disumpahi wong itu. Bener itu. Ado dak cerito dak yang pernah disumpahi wong? Kalu disumpahi wong idak, cuman zaman dulu. Misalnyo telat, misalnyo, ado dak pernah? Pernah, pernah. Pernah. Pernah ado wong nak motong. Nak motong apo tu? Motong bayaran. Oh. Tapi itu kan bukan urusan kami, itu urusan yang manajernyo. Iya, kalu kito kan main musik bae kan. Iya, zaman dulu kan. Tapi kalu mereka dipotong jugo, pasti dikurangin jugo bayarannyo. Iya. Pasti alasan dipotong. Tapi negosiasi lah. Iya. Kalu kami dak mau tahu lah itu. Iya. Nah, tapi setelah itu balik ke organ tunggal tadi bikin dewek memang, eh? Yo, aku di Palembang bikin dewek organ tunggal. Namanya apa? Masih? Dan Bersaudara. Oh, Dan Bersaudara. Jadi memang ciri khas ya kalu ini tadi Dan, tapi Dan Brother belum ado berarti waktu itu? Belum ado. Belum, masih. Dan Bersaudara itu aku yang main organ, yang nyanyinyo adek aku cewek wong duo. Wah. Duet. Iya. Jadi adek aku tempo tu kami bikin ciri khas. Jadi suaro satu, suaro duo dio. Iya. Oh, ini. Duet ni yang nyanyinyo. Iya, iya, iya. Memang manis itu kan. Tang, tong, tong, tong. Lagu-lagu duet itu kan. Jadi lagu duet dapatnyo duit, tu dak bener ado itu kan. Bener. Nyanyinyo duet dapatnyo duit. Bener, bener. Betigo dio kan trio. Trio. Nyanyi duet dapat duit. Dapat duit. Ngocok dewek, letak dewek. Iya, letak dewek. Ya, jadi Dan Bersaudara, eh. Jadi belum ado tebayang bakal ado The Brother ni berarti. Belum, belum, belum. Jauh. Cuma yang tadi ado yang Kid tadi ya, masih awal tadi. Planet Rock and Roll, Planet Kid, Dan Bersaudara. Ya, jadi itulah mungkin liku-likunyo di era sebelum ado organ tunggal itu memang ternyata sudah sangat berjaya memang rock dangdut itu ya. Iya, rock dangdut. Iya. Jadi di daerah-daerah terutama. Namanya sedang berjaya tu kan gagahnya kalau berjalan tu, kalau naik, main, apalagi di daerah tu kan. Oh, rambut gondrong. Tapi dak melok lelang, eh. Kan biasanya dak ado lelang gitu. Iya, kan untuk tamu. Kita main nendeng ngiring-ngiring bae. Jadi itulah kira-kira segmen ini menceritakan bagaimana liku-likunyo bahwa ternyata memang rock dangdut itu sempat berjaya kan di era itu kan. Bisa dibayangkan, sebulan 30 hari berarti bisa 32 kali manggung gitu kan. Itu terakhir tahun berapa lah itu yang jaya-jayanya itu? Tahun itulah, sekitar tahun 98 itulah. 98 itulah ya. Iya, karena kami tuh di sana sehari-hari. Iya. Jadi kalau di festival balik Palembang. Ingat sama Mak, banyak cerita dengan Mak Musuh pasti. Iya, Empat Lawang. Tapi dak melok yang mobil tu balik gitu ya. Tidak. Oke, nanti kita lanjut ke memproduksi kolaborasi lagu-lagu daerah. Demikianlah sesi berbincang bersama. sepanjang perjalanan grup ini. Sampai jumpa kembali nanti di edisi berikutnya. Kita akan kupas siapa-siapa saja sih personil di Brothers yang menekuni genre country. Saksikan dan jangan lupa.